Bekkunore patturu turu mo YouTube channel-ot aro firi elung toma sidu nuo gurinei. Te ikkine mui degebatte jem je Chakma area-r moddhe Lunglei district-o under-e je Demagri Mizoguno nange Tlabung gurinei hon se bajaran. Iyeni je Demagri bajarot jade somoi hoyekkani amar Chakma area-t Chakma adam lak pai. Te iyenit pode pode ghor dega jai. Podor sero palla Chakmar ei buiyeni jala bor gurinei agey. Lumi longi Demagrir toledi Blue Matto sot. Ekkene iben Demagri bajaran. Jen degor siyen olode marketing place. Marketing days, ecche bajar din noi, sene ekka ecche ekka manuchun hom dege. Iben YMA office, taxi stand, bek goda idu mane jak jomok gurinei ready guri age. Se loge bajaror thon pat, Chakmar thon pat, haddo, nuo rannye bigun, bangal bigun, hobi, sak, molo, nana ekkan jinis ei bajaranot beja hini sole. Ebong hi sosta dameyo pa jai. Onyo bajarore sele ei Demagiri bajaran amar Chakma area-r moddhe sob saite dol beja hini oi. Karon uringe sajek toijong tega jabotiyo ei bajaranot atdon. Bajaror din sunibar, mongolbar a bresudbar. Bajaror ei dinot Chakma, Tibiri a Mizo tin jade ei bajaran nirbhor gurinei than. Kintu tin bagor di bag Chakma bej dega jai.